mar, i la djente kruzan la mar todo el tiempo, en todas las direksiones, ansina mizmo los sefaradim, los ekspulsados. Al yegar al bazen de la mar Mediterranea, establesen unas komunidades a la oriya de la mar. Todos los ke se aleshan de la mar mas de tres dias para el sud o para el norte, se asimilan en otras komunidades djudias. Solamente los ke kedan al lado de la mar sigen siendo sefaradim. I estos pasan la mar en todas las direksiones todo el tiempo. Alora, eyos ke salieron de Espanya no salieron kon un djudeo-espanyol. Tampoko salieron kon una sola lengua ispanika. Los ke salieron de Valensia avlavan valensiano. Los ke salieron de Portugal avlavan portugez. Los ke salieron de Kastiya avlavan kastelyano. I todos establesieron sus propias komunidades. Ansina ke todos akeyos lugares en los Balkanes ande